Tidak aktif gitu nomor nukiringa, Dek. Itu sana api di belakangnya, tinggina, eh. Tinggina kodong, eh.